la maravilla de la Manam, provincia de Cotopaxi, un encanto, las 7 cascadas. Así que acompáñenme a disfrutar de esta maravillosa entrega. Estamos en la mitad de la sexta y séptima cascada. Naturalmente aquí se origina un tobogán espectacular que es entre que baje el agua, ahí se genera un tobogán. Y pues ahorita me cambio, me doy un salto de vestimenta y lo probamos a ver qué tal queda. Quinta cascada, y déjenme decirles que es fenomenal, es algo extremadamente rico. Son más de 100 metros para arriba y es la cascada más peligrosa de las 7, así que aquellos que vengan a disfrutar tengan mucho cuidado con esta cascada. Y bueno, estamos en la tercera cascada. Ella, como pudieron ver, es un poco más chiquita que las demás, igual que la cuarta, que es sumamente pequeña y no se puede acceder mucho, que digamos. Y entonces vamos a proceder a bajar a la segunda y después a la primera, y ahí terminaría el tour. Esta es la parte final del video, espero que les haya encantado, les haya gustado, y denle like si es que les encantó alguna cascada o les parece divertido este video. Y para recomendaciones les puedo dar es de que vengan siempre cómodos para la excursión, tengan cuidado con las cascadas ya que es un tramo muy peligroso, siempre anden con su botiquín de primeros auxilios, no mentira. Y bueno, esto es todo por el video de hoy, espero que les haya gustado, les haya encantado, denle like y nos despedimos con la naturaleza. Bye.